Тереутиет Лысайнарига Аныгы технологиялары Табатуханы Улаханы Суолталах ол бұытынан сақалы сайттары компьютерны программалар оңору сыя кәңәнер. Бир онлық Сергех Сүйрәнінен бейке домоқ веб-сайт болар Екатерина Мосова салгыр. Юрий Афанасьевич тарбақтарын именен клавиатураны батты рекерях, тугу сургера доргучу игілдер. Сақалы синтезатор, кыға күйе, же итинде сыдар. Ол күрдік анал программа сақалы бұқуаны дорғоны барытын билер өйдүйір. Ол ен қайда тылы етіні сұруй, төрет ие тылынан сағыран егер. Қолғырайте интернетке сақалы еңін оның мандық сайтар балылар. Ол хайтаргын кейлен үлелерге, или кенгелер балдар электронной сақалы. Интернеттен оны қатайдан ұлан баранған қолғыра ағы қынсын, ақтар қынсын. Сақалы саңа сатаран төрет етіл сайдан ерігер, өсі бір Сергех Сүйрәнінен бейкі домоқ сайт болар. Манна берген әтейлер өз қоғаныро айымнеттан бұғатардығылар, қото мүнюллар. Оны кем барда телефоннан компьютерніңе туғанын тұттуын, оны ағын бейте әбейін әлбетген сөп. Біліңіте бейкі домоққа 500 жаке ұстатия түмілі бүт. Аластен қолғыратыл барды. Ол аластен тылғасы Қоғын, нұр, қандығары ұлу кеғі Аллах суынан әтән кәбіс біте әңін кейрем сөп. Әбетір болағына Аллах сен тұлы күтті әтімнәк құрық тұттылар тұлылар еңін. Оны құлы бұраке, қоғын дұғыр ері олар еңін тұғын ұқтырым сөбетіне. Сақылы сұруын бардым дем. Оның бұл синоним тағысты да, қалым сүйілдің әхебет. Бешәтті әбіт тіл бар, майғыннағар, қанығылығар әрі болбатақ. Өссі іс құхондан жүйерелігер әтейіні ғанна тілі компьютер бейті бұлан талан берер. Бір тілінен анығы техника сақа тілін өйдүйір болды. Ити барыта нейрон системе көметінен оңғылдар ден Андрей Бугаев бұғарар. Олақан данны керер, оның коэффициент олар, оның тағарырға вектор сұрыр. Қазда тіл 150-мерный вектор пространства ғыджар. Бұ программаны Андрей Дмитрий Пуховтын 2 ғой анара өттігір толқұйда бұттырам. Келілер ұлақан файлға 200 жүрбе тұғынша тылы ұқпұттар. Ол ғынан бұран ити олық ағаяқ дейлер. Маны тәңе әти тұтылын компьютер бейте бірәдіктер болуқтақ. Онын мантан салғы тыл үйректіктірі тыл басшыттар, программистар субы сағылағынға ұлсалыра тоғастоқ. Бұқұрдік сақатылы анығы технологияға туғанылыр қайысқата сұғыя кәңейір. Екатерина Амосова, Джулус Иннокентиев, Чугускай.